Ayibonge Nkosi, sibulise namhlanje siphulaphula ekhaya siphethe itopic emandi ngegama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. uThixo ke makasincede bazalwane, nyaka usaqala someleza siqinisa sikhusele ukuze siqhubeke njalo nokuseva nokwenza icebo lakhe sikhona emhlabeni. Siphethe ke itopic emnandi ke namhlanje. Sesiyabona ke ilizwe ligcwele ngabelusi. Thixo uvusa abelusi, uvusa abaprofeti, uvusa umongameli, uvusa uhlobo lonke labantu endlini kaThixo. Kodwa ke singayilibalanga ilizwi kaThixo elithi kwincwadi kaMateyu sobabona ngesiqhamo. Asizubabona ngokushumayela kakhulu nakwenza konke, kodwa ngesiqhamo sokuba oluhlobo lomalusi. Danso ke topic abijule khona yethu namhlanje yokuba umalusi, intoni umalusi, ukuthini ukwalusa, nxa welusa walusa ukuze kuthini. Thina ke njengabantu abakhulele emakhaya sikhuleke siselusa, selusa igusha, selusa ibhokwe, selusa inkomo. Injongo ibinyeke ngeyokuba zikontroleke, sizazi zidlaphi, zihambaphi, zilalaphi, ziphile kanjani, zenza ntoni, azenzi ntoni, ziyamosha, zimoshi. So injongo ibilapho ke kwaluseni kwethu izimvu nenkomo negusha nebhokwe namahashi nedonki nako konke. Kodwa xa sifika ezwini kaThixo, endlini kaThixo, siyeva kuthethwa ngabelusi. Masifunde ke nalapha ke ezwini lenkosi sive uba yintoni umalusi, ukuthini umalusi, welusa ukuze kuthini. Masithathe incwadi yemfuduko okanye Exodus chapter number 2. Exodus chapter number 2 sifunde nje from verse number 17. Lithi izwi lenkosi, kusenjalo kwafika abanye abelusi. Kusenjalo kwafika abanye abelusi. Apha xa sifunda izwi lenkosi, xa uqala phezulu usehlanalo siva ngoMozisi. OMozisi yena wayezazi engumntwana waseYiphutha, kodwa ke kwahambeka yamtshiyekela lento uba yena akasonguye umYiphutha, yenzeka into eyenzekayo. Safumaniseka uba inkosi uFaro ifuna ukubulala uMozisi ngenxa yesenzo ebesenzile. Wabaleka uMozisi waya kwindawo akaye kuyo, lithi izwi lenkosi, kwelaseMidiyani. Haleluya. Ke kaloku umbingeleli waseMidiyani wayenentombi ezisixhenxe. Ngenye imini wathi uMozisi ehleli ngasequleni, zafika zize kuthutha amanzi, ziwagalele emikhumbini ezaziselela kuyo izimvu zikayise. Ntombi ezisixhenxe zazihamba ziyofuna amanzi ukuze zigalelele izimvu, ukuselisa izimvu zikayise. Lithi izwi lenkosi, bafika ezintombi zafika kukho lo mfo ngasequleni. Kusenjalo kwafika abelusi bazigxotha intombi ezo. Kodwa ke uMozisi waba ngakuzo intombi ezo, wazilungiselela zasela igusha zakowazo. uMozisi ufika uhleli ngasequleni. Nawo ke ngoku ezintombi ziyahamba ziyofuna amanzi ukuze ziseze izimvu ebezizalusa. Na ufika abanye abelusi bagxotha ezintombi ukuze zinganakekeli izimvu bezayise. Na izwi lenkosi ke ngoku lento lichilayo kule ndawo livelisa abelusi benenye inhliziyo engenhlanga towards abanye abelusi. Na apho sikhona ke namhlanje sifuna ukuva ngoba inhliziyo yabelusi yayinhliziyo enjani. Ngoba kaloku aba banakekela ezinye izimvu nabo banakelela izimvu, but lithi iBhayibhile ababelusi bagxotha ezintombi ukuze zingabuyeli ekhaya ziphethe amanzi, ukuze ezizimvu zingafumani into. Haleluya. Injongo yabelusi yayithini kahle kahle, but praise God wafike khona uMoses
Lethi iBhayibhile wanqaba uMoses. Masiqhubeleke sifunde apho siyakhona sifuna ukuva xa umalusi kahle kahle wenza ntoni awenza intoni. Waluswe umalusi onjani, waluswe ngubani kulo 2023, umalusi olusileyo unjani, inhliziyo yakhe injani. Sizayiva namhlanje, masifunde izwi lenkosi. Masifunde lethi iBhayibhile uMoses waba ngakuzo ezontombi wazilungiselela zasela igusha zakwazo. Verse number 18, zithe zakufika ekhaya intombi ezo, uyise uRuweli wabuza wathi, kutheni nikhawuleze kangaka nje namhlanje? Yabethusa lento utata wezintombi, namhlanje kwenzeke intoni? Kade nawathutha amanzi kulamfula nidibana nabelusi bevukelana nani, but namhlanje kwenzeke intoni? Ndiyabazi abelusi bale ndawo, ndiyabazi abelusi bale area abanifuni, ndiyabazi abantu abathi bangabelusi bavukelana bayanigxotha, banitsalisa nzima, lithatha ixesha elide. Kodwa namhlanje kwenzeke intoni? Hallelujah. 2023 buza umbuzo, nonyaka kwenzeke intoni? Kwahambeka nje wakhonzeka nje uThixo, waluswe ngubani? Hallelujah. Jonga umalusi unenhliziyo enjani, jonge lo malusi otukulusini nephi inhliziyo. Masifunde izwi lenkosi siqhubeleke nayo kuverse number 18. Sisafunda njalo libuza le ndoda ithi, kwenzeke intoni? Why dala naye kulamlambo, nibuye emveni kwe-hours, dala naye kulamlambo, nibuye nikhala, dala naye kulamlambo, nibuye ningena joy, dala nayihamba lendlela nisiya pha kwelasondo, nibuye nilila, but namhlanje nibuya nijabule. Kwenzeke intoni? Bethu umalusi, yamazi umalusi. Kodwa ke masifunde izwi lenkosi, abelusi bevukelana nawo. Uthi verse number 19, ke zona zaphendula zathi, kukho umyiphutha osihlanguleyo kubelusi. Yetata sihlangulwe ngumyiphutha kwababelusi. Uyabazi nawo abelusi bale ndawo banjani, kodwa sihlangulwe ngumyiphutha. Sibuya sikhulume kangaka nje, sihlangulwe ngumyiphutha. Naw ndiyafuna ukuxelela nokujanywa neqala, bakhona abantwana bakaThixo abathunywe nguThixo ukuzohlangula abantu bakaThixo kubalusi kweli lizwe, kubantu abazibiza ngoba bangabelusi. Kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi yathi le ntombazana, amantombazana athi tata athongazwe lodwa, athi tata sihlangulwe ngumyiphutha kwababelusi. Ababelusi bona basazi noma siyintoni, kodwa uThixo wathumela umyiphutha ukuze sihlanguleke. 2023 ndifuna ukukubuza uba ungabe bakhona abantu bahlele ezindlini babaleka belusi, bakhona abantu baya besoyika emasontweni boyika belusi, bakhona abantu babuya bexhwale ngabelusi, bakhona abantu bakhonza belimele belinyazwe ngabelusi. Kodwa lethi izwi lenkosi sihlangulwe ngumyiphutha. Come 2023 bazohlanguleka abantwana bakaThixo ezandleni zabantu abathi bangabelusi. Verse number 19, ude wasikhelela namanzi, waziseza igusha zakuthi. Kwakhona wabuza uyise wathi, uphi lo myiphutha wenza umsebenzi omhle kangaka? Kanti izwi lenkosi kwincwadi yamaGalati, mani ngoko enkululekweni enikhululwe kuyo nguKristu, ningaphinde nibuye nibanjwe idyokwe yobukhoboka, ningaphinde nibuye nibanjwe idyokwe yobukhoboka phansi kwabelusi, kwabantu abazibiza ngoba bangabelusi. Masihambe bangcwele, ndifuna ukuqinisekisa namhlanje uba, ndifuna ukubuza umbuzo uba wena waluswe ngubani. Masifunde indumiso, Psalms chapter number 23, indumiso 23. Safunda nje uverse number 20, uverse number 1 yedwa. Ithi ingundikhoyo nje ondalusayo, ndingaswela ntoni na? Nguye undikhaphela kumadlelo aluhlaza. Xa ufunde iversion izokuxelela uba
UyeHova Ngumalusi Wam. Yamdika finish indaba kaDavide, yamdika uDavide le ndaba yokuba ndithi ndaluse lo muntu abengicikitha. Yamdika uDavide wavele wayiphuma nje, wayibona le nto uba kahle kahle UyeHova Ngumalusi Wam. Hallelujah. Ngoba aba bantu lo uzibiza umalusi but uyandilimaza, lo uzibiza umalusi wami but uyangcikiva, lo uzibiza wathi uDavide UyeHova umalusi wami ingundikhoyo nje ondalusileyo akho nto yawundasuka aluswelanto. Verse number 1 ka23 endumiso enguYehova nje ondalusileyo ndingaswela ntoni na utsho umbuso. Uye ondikhaphelela kumadlelo aluhlaza, akandimoneli nganto, akandijiyeli athi undikhaphela kumadlelo aluhlaza ngoba nguye umalusi ogqibeleleyo UyeHova. Ndaluswe nguye nje, nguye yedwa nguye ondinakekeleyo. Abalusi wena waluswe ngubani? Kodwa uthi uDavide yena waluswe nguJehova. And futhi umkhaphela kwindawo ezilungileyo. Uthi qhubeka uverse number 2. Undikhokhelela kwimilambo empompozayo. UyeHova nothi umuntu akujiyele. Nditsho ndihlaziyeke emphefumulweni. Undithundezela kwezona ndlela zilungileyo ukuze lidunyiswe igama lakhe. Hallelujah. UyeHova Ngumalusi Wam. 2023 lusiwe abantu ngabantu baphinde bajikelwa ngabantu. Lusiwe abantu ngabantu baphinde batshintsha. Athi ugqibele kwelusiwe ukuthi banayiseke kutshonisa phansi. Lethi iBhayibhile ke namhlanje UyeHova Ngumalusi Wam. Masifunda incwadi yokugqibela. Incwadi yokugqibela. Masifunda incwadi kaYohane chapter number 10. Sifunda uJohane chapter number 10 verse number 11. Yohane chapter number 10. Sivizwe lenkosi umalusi. Uthini uYesu Kristu nxa kethethayo kumalusi? Uthini uYesu Kristu wayethetha ngomalusi? UyeHova umalusi wami uthi uDavide diniwe ngabantu. LuseThixo ngokwakho. Yeka abantu bayajika. Lithi izwi lenkosi ku chapter number 10 verse number 10 verse number 11. Mna ndingumalusi olungileyo. Umalusi olungileyo ubuncamela igusha zakhe ubomi bakhe. Uthi uYesu yena umalusi olungileyo. Ubakho ubomi umalusi olungileyo ubuncamela izimvu. Lo walusileyo umalusi angancama ubomi bakhe akuncamele wena. Kawuzibuza umbuzo uthi uJehova ethethe ezwini lakhe uthi ethetha uYesu Kristu nguye umalusi olungileyo. Umuntu uyajika luswa nguThixo. Hallelujah. Kona abantu ke siyashunyayezwa ngabantu. Siyabashumayeza abantu. Baguquke baze kuKristu kodwa abantu babadlule kuthi. Babheke kuThixo bayazi uba nguThixo ongalaliyo ngozeliyo, nguThixo owazi inhliziyo nenhliziyo yomuntu, nguThixo owazi namhlanje nekusasa lomuntu, uThixo ogqibelele, nguThixo ongenaphuku, nguThixo ongaqambi imanga, nguThixo UyeHova Ngumalusi wami. Uthi uDavide uthi uYesu Kristu ethetha mna ndingumalusi olungileyo. Hallelujah. Masiyigqibezela lapha kuverse number 12. Ithi kodwa ke umqeshwa engenguye umnikazi owalusa nje kwagusha, uthi akubona ingcuka isiza abaleke azishiye, ifike ke ingcuka izibambe igusha izichitha-chithe. Umqeshwa hayi umalusi uthi walusiwe kanti waluswe ngumqeshwa. Lithi izwi lenkosi namhla usibe nobhongo uthi wena waluswe ngubani? Mina ngaluswe ngubani kanti waluswe ngumqeshwa. Lithi iBhayibhile namhlanje umqeshwa uyabaleka ashiye kwanto, kodwa uJehova uthi ndimi umalusi olungileyo. Dlula emntwini waluswe nguThixo. Thixo akalala kozini, Thixo akanazimuthi,
uThixo akaqambi manga, uThixo akanjikeli izwi lakhe, uThixo ugqibelele. Dlula kumonakalo okushumayezileyo, waluswe nguThixo, uyazi uxhomekeke kuThixo, hayi emntwini. Haleluya. Monakalo uthetha ukuthini? Ufuna ukuthi ilizwe lithi abanye bazoba ngabelusi? Alikho. Haleluya. Yebangcwele ndithi dlula emntwini. Mama sifunde incwadi kaPetro, uPetro uqala chapter number 5. Petros uqala chapter number 5. Support lento ngoba uyayicacisa uTimothy, uyayicacisa uPaulos xa sifunda pha incwadi kaPetros wokuqala chapter number 5 yokuba aba belusi bofama kanjani isimo sabo kahle ngoba xa usifunda lithi izwi lenkosi umhlambi kaThixo. Ngeke lokhu ndibhenela kumadoda amakhulu alapho phakathi kwenu, nami kaloku ndikwayiyo enkulu futhi ndikwalingqina ngeempandezelo zikaKristu. Kambe ke ndinaso nesabelo kubuqaqawuli obuza kuvela. Waluseni umhlambi kaThixo eniphakathi kwawo. Lo msebenzi ke sanukuwenza kuba ninyanzelekile. Umalusi bangcwele usuyenza umuntu ubonakala uba ungathi unyanzelekile, yawumva ngokushwaqula, umve ngokuqalekisa, umve ngokuthetha amazwi abuhlungu ingathi unyanzelwe lento. Uthi izwi lenkosi lento ufuna uyenza free. Haleluya. Lo msebenzi ke sanukuwenza kuba ninyanzelekile. Koko wenzeni nizimisele njengoko noThixo ethanda njalo. Sanukusebenza kuba nincwase inzuzo. Sebenzani ngokuzinikela abalusi. Ingakuzinikele nalo balusi balusa. Manje uncwase nje inzuzo. Lithi izwi lenkosi namhlanje hayi sanuncwasa inzuzo. Haleluya. Sanukulawula ngegqudu. Koko yibani ngumzekelo kumhlambi. Ayi masiyeke bazalwane. Lapho basiyivale khona lithi izwi lenkosi UyeHova Ngumalusi Wam. Lithi iBhayibheli ngofunda incwadi Exodus abelusi babekhona abavukelana nabanye abantwana bakaThixo. Lo umalusi walusileyo ozoxelela uba ayikho inyikawe ngaphandle kwale. Umalusi onjani? Ngeke uyibone enye imvu engathi hle ngaphandle kwezimvu ezaluswa ndim. Hayi bazalwane, lithi iBhayibheli abalusi bavukelana nentombi bazixhotha ziyokha amanzi. Uthi Davide ke mnake ndinguye umalusi. Uthi Davide UyeHova Ngumalusi Wam. Uthi uYesu Kristu mnake ndinguye umalusi oqhubeleleyo. Namhlanje 2023 ndifuna ukutsho yaluswa nguThixo. Sebenzisana nabantu bonke, sebenzisana namaKristu, hlonipha abantu bonke, yiba nembeko, ube nokuthobeka, kodwa uyazi uba eneneni wena waluswe nguThixo. Ewe khona bakhona abantu babekiweyo bakushumayeze bakufundise, kodwa udlule ebantwini ubheke kuThixo ngoba uThixo akasoze wakudanisa. Bakhona abantu bahlele ezindlini namhlanje balinyazwa ngabelusi. Inkosi senisikelele ekhaya, Nkosi manisikelele ekhaya, unyaka usaqala. Intombi zahlangulwa ngumyephuthi, kodwa nawe usenokuhlangulela. Ivangeli li-free limahala. Haleluya. Nkosi manisikelele. Amen.